Kui sa kutsuks mind nii kui meri põhjapõhjatuist voogudest, siis ma astuksin hardalt alla ranna raugetest roogudest. Lainte luiludes ümber jalge, kederluini ja põlvini, ainult ühte ma tunneks tunnet, valge laotuse võlvini. Nüüd ma tulen ja nüüd sa saad mu, päästmatumalt ja päriseks. Nüüd ma tulen ja õnn mu kurgus ehmund linnuna väriseks. Jaan Gross on Eesti olulisemaid kirjanikke, kelle romaane on nimetatud Eesti kirjanduse tüvitekstideks. Kaldades kõrvale ametlikust ajalookirjutisest, tõi Gross oma loomingusse unustuste hõlma vajunud tähtsaid ajaloolisi isikuid, põimides nende lugudesse Eesti rahvusliku identiteedi ja ideoloogia põhimõtteid. Gross sündis 19. veebruaril 1920. aastal Tallinnas Sibula külas. Tema esimeseks aadressiks oli Õunatänav 13. Maja, millesse kolisid samal aastal ka Tammsaare koos oma abikaasa Keetega naise ema kahetoalisse korterisse. Gross on kord öelnud, aga minu Tallinn pärises mõttes algas ajase ruumis õieti Kalamajast. Sinna kolis Gross teisel eluaastal. Tema Kalamaja periood kestis 18 aastat ning selle perioodi olulisus kajastub nii Grossi luules kui ka proosaloomingus. Kalamaja silmapiirile jäid kirjaniku loomingus olulisel kohal asuva vanalinna siluett ning luules vabadus sümboliseerivad merel liiklevad laevad. Igapäevasel kooliteel Jaakob Westholmi gümnaasiumisse möödus Gross muuhulgas suurest rannaväravast ja seda ümbritsevast lagunenud linnamüürist, mille tagant paistis talle sügava mulle jätnud Oleviste kiriku torn. Kool asub Kevade tänaval, mille taga romaanis Wikmani poisid hommiku tänavaks ristis. 10 aastaks olid seega kodu Kalarannas ja kool kassisabas Grossi jaoks olulisemad piirkonnad Tallinnas. Lisaks mängis olulist rolli ka kooli naabruses asuv Falgi park, kus peetsid poisid hea ilmaga igapäev vähemalt suure vahetunni. Gross oli gümnaasiumi aastatel silmapaistev õpilane ning oli võimekas nii humanitaar kui ka reaalainetes. Näiteks 1938. aastal võitis ta ka üleriigilise kõnevõistluse. Kirjanik on ise märkinud, et ta oli juba varases nooruses kirjandusõpetajale pinnuks silmas. Grossi võimekust ilmestab ka fakt, et ta valdas lausa kuut keelt peale emakeele. Nii saksa, soome, rootsi, prantsuse, vene kui ka inglise. 1938. aastal asus Gross Tartu ülikoolis õigusteadust õppima. Samal aastal astus ta ka Eesti üliõpilaste seltsi, mis toona vaid juuratudengitele suunatud oli. 50 aastat hiljem oli Gross üks seltsi taasloojatest. Tartus elatud aja jooksul täpsemalt 1940. aasta suvel abiellus ta ka oma esimese naise Helga Pedussaarega. 1941. aasta septembri segastel sõjaaegadel tuli ta Tartust taas Tallinnasse ning elas oma äia ja ema juures Kentmanni tänaval. 1944. aastal tabas Grossi aga elumuutev sündmus. Ta arreteeriti Saksa julgeolekupolitsei poolt rahvusliku ja võimuvastase tegevuse eest ning oli sunnitud veetma Saksa okupatsiooni lõpukuu eeluurimise all Patarei vanglas. Enne süüdõendite leidmist lõppes aga okupatsioon. Mees vabastati ja ta jätkas õpinguid Tartu ülikoolis. Pärast lõpetamist töötas ta 1946. aastani riigi ja rahvusvahelise õiguse kateedri õppejõuna. Järgnes 8,5 aasta pikkune vangistusperiood, mille ta veetis poliitvangina kommis söekaevanduses ja hiljem Aabanis Krasnojarski krais. Siberis elades jõustus lahutus esimesest naisest, kuid viimase saadetud raha, toidupakid ja raamatud olid mehele nii eluliselt kui ka vaimuliselt väga olulised. Gross on täheldanud, et sai Molotovi-Ribbentropi paktiga lausa 2 korda pihta, sest vangi panid ta nii sakslased kui ka venelased. 2003. aastal avaldatud mõnestuste raamatus Kallid kaasteelised eitab Gross oma süüd, kuid karistust pidi ta kandma 2-kordselt. 1954. aasta jaanipäeval naases Gross koos oma teise naise Helga Roosiga Tallinnasse. Tütar Kristiina Ross on öelnud, et Jaanil polnud võimalik saadud juristiharidust realiseerida, kuna 50. aastatel oli humanitaaria kalduvusega intellektuaalidel põhimõtteliselt võimalik tegeleda vaid keelega, seda tõlkimise ja kirjutamise näol. Seetõttu sai kirjanikuks ka juristiks õppinud Gross. 58. aastal ilmuski Grossi debüüt kogu Sõerikastaja ning temasse kirjanike liidu liige. Vabavärsis kirjutatud luulekogu näol oli tegu püüdega puhastada maailma silmakirjalikkusest ja mugavusest. Teos tekitas poleemikat, mis tõi kaasa uue kirjandus- ja elukäsitluse võidukäigu. Samal aastal kulis Gross välja naise Helga ja tütre Kristiina juurest ning asus Ellen Niiduga elama Pääskülla, Õitse tänavale nr. 52. Ellen Niiduga on Grossil 3 ühist last, Maari Undusk, Eerik-Niiles Gross ja Märten Gross. Koos teisest abielust Helga Roosiga sündinud Kristiina Rossiga oli lapsi kokku 4. 50. aastate keskpaigas asuti tegema plaane kirjanike liidu maja ehitamiseks Harju tänavale. Ka Ellen ja Jaan andsid sisse korteri taotluse ja aastal 1962 kolitigi Harju tänavale majja nr. 1.
Maja oli vanalinna fanaatikust Krossile soodne elamispaik. Kirjanik tavatses tihti korteri rõdult vanalinna katuseid vaadelda ning vanalinnas jalutuskäike ette võtta. Tallinna vanalinnast on värvikad kirjeldused ka paljudes Krossi teostes. Harju tänaval kujunes seni luulekogusid välja annud Krossist proosakirjanik. Esimeseks proosateoseks sai neljaosaline romaan Kolme katku vahel, ilmumisajaks 1970 kuni 1980. Enne romaani kirjutas Kross samanimelise filmi stsenaariumi ja filmi andis 1970. aastal välja Eesti telefilm. Peategelast kehastab Georg Ots. Romaan on inspiratsiooni ammutanud nii Tallinna vanalinnast, kus sündmustik toimub, kui ka Krossi lapsepõlvekodust Kalamajas, sest ka peategelase rolli kanva Liivimaa kroonika autori Baltasar Russovi elu tee algas sealt. Ehkki oma peateoseks pidas Kross ise romaani Kolme katku vahel, on tema sulest ilmunud veel nii mõnedki täna Eesti tüviteksti tiitlit kandvat romaani, novelli, jutustust, näidendit, luule ja mälestuskogu. Neist märgilisemad on Keisri hull, Vikmani poisid, Neli monoloogi Püha Jüri asjus, Mardi Leib, Doktor Kareli Raske öö ning paljud teised. Jaan Kross suri 2007. aasta 27. detsembri pärastlõunal ning puhkab Rahume kalmistul, ent tema nimi ja vaim elavad teostes edasi ka täna ja homme. 2019. aastal kuulutati väljavõistlus kirjanikule mälestusmärgi püstitamiseks. 3 aastat hiljem avati Jaak Suansi kavandi järgi kujundatud skulptuur, mis kannab nime Pilk. Nii vaatab Kross skulptuurina oma viimase kodumaja poole.